Sayo na sayo. Sayo na sayo. Twinkle, twinkle, little star. Sige nga. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above mo na. Up above the world so high. Like a diamond. Like a diamond in the sky. Sabi, twinkle, twinkle, little star, how I wonder. How I wonder what... Paano mag-how I wonder? How I wonder. Sige na. How I wonder what you are. Look up, shake, shake, shake. Look up, relax. Asim kilig. Asim kilig mo na. Sige na. Sabi, asim kilig. Ano daw? Pag-cute nga, beautiful eyes. Beautiful eyes. Flying kiss. Flying kiss. Hi! Hi! Say hi, nak. Say hi. Say hi. Sophie. Hi. Look up. Look up. Wow. Saan? Ano sabi ng hippo? Hippo. Sophie. Ano sabi ng hippo? Big mouth. Big mouth. Wala dun hippo. Ano sabi ng hippo? Big mouth mo na, big mouth. Where's your teeth? Big mouth. Sige na, ay! Eee! Dirty! Where's your teeth? Sayo mo na. Sayo mo na. Oh? Count mo na. 1. Oh! Wow, galing. Wow, galing. Ay, huwag bumaba. Sophie! Sophie! Sayo mo na sa dance mo na dance. Sophie! Twinkle, twinkle, little star. Ano yan? Ano sabi ng hippo? Sophie! Where's your big tummy? Sophie? Saan ang big tummy ni Sophie? Psst, Sophie! Dance na dance. Look up? Sige na, look up mo na. Sophie, ano sabi ni Raisa? The Raisa May Show! Dirty! Ano sabi ni Raisa? The Raisa May Show! Dura! Dura! Dirty! Yak! Diyan na si Papa. Psst, psst, psst. Ano sa'yo ni Papa? Ano sa'yo ni Papa? Ano sa'yo ni Papa? Sophie, tayo. Ano sa'yo ni Papa? Ganyan sa'yo si Papa? Sige nga, pakita sa'yo ni Papa. Wow! Paano magpa-cute si Papa, nak? Sophie? Pa-cute si Papa. Psst, psst. Sophie? Ano pa-cute si Papa? Beautiful eyes. Pag ganyan nagpa-cute si Papa. Sige nga, ipakita mo nga ang teeth mo. Sophie, where's your teeth? Big mouth na, big mouth. Sophie. Ay. Shh. Nak. Ay. Shh.
Sophie! Dance na dance. Dance na dance. Ay, dirty yan. Saya mo na. Dance mo na. Sophie! Pakit mo na. Pakit mo na. Sophie! Ah! Dura! Pitik, pitik. Dura! Saya mo na, saya. Saya mo na. Talon, talon. Oh, doon ka. Saan yung baby? Saan yung baby na? Nak! Sabi! Sayo nga, dance? Dance mo na, dance.